Suliffeqarfiit tamarmik malittarisassaqartarput. Allaffeqarfimmik suligaanni aamma immikkut malittarisassaqartarluni. Sullivinnut nakkutilliisoqarfik qanormita suleriuseqarpat? Tamanna pillugu unnuk manna sammilaassallugu sullivimmi nakkutilliisoqarfimmit Messengerikkut peqataasoqassalluta piareerpugut. Julia Bech, tikilluarit. Tikilluarit. Aallakaatitap naalernerani aamma Qallunaat Nunaannut Kalaallit Illuutaannut attaveqarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Nunatsinni suliffeqarfippassuupput, suliffeqarfinnilu malittarisassaqartarpoq. Unnuk manna sullivinnut nakkutilliisoqarfimmit pulaartorput, Julia Bech, tikilluaqqigit. Suleriusersi tusarnissaa qilanaarnaq. Aap. Aallaqqaasiutigalugu sullivinni nakkutilliisoqarfimmi sulerisarpisi? Tassa sullivinni nakkutilliisoqarfimmi inatsiseqarpugut taavalu, qanormaa, nalunaarutit taakkua tunngavigalugit nakkutilliisarpugut taavalu sullivinni avatangiisit pillugit ilinniartitaaneq ingerlattarlugu. Tassa suliffeqarfiit malittarisassaqartarput, assersuusiussagutta allaffeqarfippassuaqarpoq. Tamarmik aamma malittarisassaqartarpat? Sullivinni nakkutilliisoqarfimmi inatsisit nalunaarutillu taakkua suliffeqarfinnut tamanut malinneqartussaapput. Soorlu nerriviit allaffiusut inissisimanerit ilaat ilanngullugit. Suliffeqarfiit tamaasa alakkartarpisigit tamakku misissorlugit aamma? Tassa nakkutilliigaangatta alakkarsinnaasagut tassa fysisk taavalu psykisk arbejdsmiljø taakkua eqqarsaatigalugit. Inatsisini nalunaarutini taakkua sinaakkutigut taakkua atuarneqarsinnaapput assersuutigalugu allaffinni sulisuugaanni ila, nalunaarummi allaavoq soorlu inuk portussusaa minnerpaamik 2,5 meteriussaaq. Soorlu tamakkua alakkarsinnaasarpagut immaqaluunniit psykisk arbejdsmiljø. Tassa imaappoq 1,5 meteriinnarmik portussuseqartumik allaffeqassagaanni taamaaqqusaanngillat. Aap, una minnerpaamik 2,5 meteriussaaq natermi qaliini. Nuanneq imaallaat paasisaqarnalaarpoq. Nittartagarsi misissoraanni sunarpassuarnik imaqarpoq soorlu sanaartorfinni malittarisassat. Taakkua oqaluttuarilaarsinnaavigit? Yes, nittartagarput ammarutsigu, ammarussiuk taakkua qimerloorsinnaavasi malittarisassat, taakku malittarisassat ataaniipput inatsit, taanna qallunaatut taallugu arbejdsmiljølovgivning, taavalu nalunaarutit qallunaatut taallugit bekendtgørelse. Taakkua tassa tunngavigalugit sulisarpugut nakkutilliisarlutalu. Taava aamma nittartakkatsinniippoq sullivinni ilinniartitaaneq pillugu paasissutissat, aammalu Arbejdsmiljørådi aamma nittartakkatsinni qimerloorneqarsinnaavoq. Tassa sullivissi suliassai annertorpaloqaat. Qanoq amerlatigivisi suleqatigiit? Uu, massakkut qassiuvugut, arfiniliugunarpugut, nutaamik ningiortaaqqammerpugut, Kristelimik ateqarpoq, aamma taanna katillugu arfiniliusoriivippugut. Taava tassa sineriassuaq tamaat tassa sullivigivarsi. Qanoq ulapittartigivisi? Tassa ulapittarpugut soorunami aamma uagut nakkutilliisutut sullivinnut avatangiisit pillugit inatsisit malittussaavagut. Tassa avatangiisit aamma, uagut avatangiiserput aamma taanna, qanormaa, paarisussaavarput. Aatsaannguaq taakannerpat fysisk og psykisk arbejdsmiljø. Tassa imaappoq aamma qamuuna issuseq aamma misissortagarivarsi sulliviit iluani. Taamannamik paasisassaq. Tassa sullivinnut tarnikkut atukkat taakkua tallimanik qulequtaqarput, taakkua suliassaqarpallaarneq, stor arbejdsmængde og tidspres, nakuuserfigineqarneq, Misigissutsikkut piumasaqaatit annertuut, innimiilliorfigineqarneq, tiinganiukujuffigineqarneq, pimmatikinninneq tassa taanna ataasiuvoq. Aammalu piumasaqaatit ersarinngitsut. Taakkua sullivinnut tarnikkut atukkat eqqarsaatigalugit iserfigisinnaasarpagut. Tassa imaappoq suliffeqarfinnut alakkaagaangassi tamakku misissortarpasi? Suu, misissorsinnaavagut. Assersuutigalugu taama misigisoqarsimaneq suliffiit iluanni arlaat illit taakkartukkatit. Ilissinnut saaffiginnittoqartarpa taava? Sullivinnut nakkutilliisoqarfimmik maalaaruteqartoqarsinnaavoq. Taava kisianni una eqqaamaneqalaassaaq sullivinnut nakkutilliisoqarfimmi maalaartoqartinnagu, sullivinnut avatangiisit pillugit sinniisut, tassa arbejdsmiljørepræsentantit, taakkununnga nalunaaqqaartoqassagami. Taava suliffeqarfik iliuuseqanngippat, tassa ajornartorsiut aaqqinneqanngippat, saaffissaq kingulleq tassa sullivinnut nakkutilliisoqarfik. Tassuugu taakkua nangeqqilaassavagut. Julia, ilinniartitsisarpusi ateqartumik sullivinnik avatangiisit pillugit ilinniartitaaneq. Taanna qanorpiaruna ittuusoq? Sullivinnik avatangiisit pillugit ilinniartitaaneq taanna ullut pingasunik ingerlanneqartarpoq. Taakkualu sullivinnik avatangiisit pillugit sinniisut aqutsisullu tigusussaatitaavaat. Tassa tigoreersimassavaat qinersisoqareersimanermut. Sooruna pingaaruteqartoq taanna ilinniagaq? Sullivinnik avatangiisit pillugit sinniisutut suliassat assigiinngitsuupput. Tassani inatsisimik allaqqavoq assersuutigalugu ukiumoortumik suliffeqarfimmik ajutoortoqarsimappat statistikkiliortoqartartussaavoq, APV-liorneq aamma taanna, aammalu soorlu suliassat taakkua assigiinngitsut ila annertusinnaapput amerlasinnaallutillu. Taava ilinniartitaanermit tassani taakkua suliassat assigiinngitsut sammineqartarput. Taamaalilluni suliffeqarfik avatangiisaa qanormaa, sullivinnik avatangiisit pillugit sammisaqarneq oqinnerulersinnaavoq. Kikkunnit atorneqarsinnaava taanna? Inatsisitigut piumasaqaataavoq sullivinnik avatangiisit pillugit sinniisut aqutsisullu taakkua naammassereersimassagaat, tassa eqqaamanngilara qaammatit arfineq-pingasut qaangiuttut, tassa sullivinnik avatangiisit pillugit sinniisutut qinigaasimagaanni qaammatit arfineq-pingasut qaangiutsinnagit tiguneqareersimassaaq. Taava kikkunnilluunniit tiguneqarsinnaavoq. Tassa suliffeqarfippassuit tamarmik taamaattoqaqqusaapput. Ukua arbejdsmiljøorganisationip piumasaqaataalerpat assersuutigalugu suliffeqarfimmi ammaaguma minnerpaamillu qulinik sulisoqalerpat taava arbejdsmiljøorganisationip piumasaqaataalissagami. Taava piumasaqaataalerpat arbejdsmiljøorganisationimiittut sullivinnik avatangiisit pillugit ilinniartitaaneq tigoreertussaavaat. Aamma tigussavaat. Uanga paasisinnaasannik eqqarsariarutta. Taakkua taava sulerisarpat? Suliffeqarfiit iluanni. Yes. Taakkua suliai assigiinngitsorpassuupput, nakkutilliissapput tassa sullivinnik avatangiisit pillugit sinniisuugaanni, tassa arbejdsmiljørepræsentantiugaanni, suleqatini nakkutilliiffigissavai aammalu ilitsersuineq, taavalu ukua suliassat assigiinngitsut suliaralugit soorlu arbejdspladsvurderingilioqataaneq, statistikkilioqataaneq, ilitsersuusioqataanerlu. Tassa tamakkua pisarput namminerisamik suliffiup saniatigut. Sulitillutik. Sulitillutik. Aa. Alutornaq. Tassuugu sammisamiivinnassaagut. Julia, nakkutilliisoqarfimmi aamma inuusuttut 18-it inorlugit ukiullit immikkut aamma nakkutigisarpasi, qanorpiaq? Taakkua nalunaarummi inuusuttut 18-it inorlugit ukiullit immikkut nalunaaruteqarput. Tassa immikkut bekendtgørelseqarput. Taanna una peqqutaavoq inuusuttut timikkut taavalu qaqatsakkut suli ineriartoramik. Taakkua Taamaattut taanna peqqutaalluni, qanormaa, piumasaqaatit sakkortunerulaarput. Arlaatigut naammattuugaqartarpisi unioqqutitsisuni? Suu, aappi. Tassa unioqqutitsisunik naammattuugaqartarpugut. Aap. Soorlu qanoq ukiukippallaartunik sulisoqartunik imaluunniit? Assersuutigalugu immaqa ukua misissorsinnaasarpugut soorlu sapaatip akunneranut, soorlu inuusuttut 18 inorlugu ukiullit atuartussaatitaasut, tassa folkeskolemi atuartussaatitaasut, taakkua piumasaqaatai sakkortunerulaaramik soorlu sapaatip akunneranut 12 tiimiinnaq soorlu suleqqusaapput, 10 tiimiunngikkuni eqqaamanngilara, 12 tiimi. Taavalu kisimi suleqqusaannatik tassa 18-ileereersimasunik suleqateqaannaavittussaapput. Taakkua unioqqutitsisoqarpat taava peqqussummik suliffeqarfimmik tunniussisarpugut. Aamma angerlarsimaffinni paaqqinnittarfiit sunarpassuit nakkutigisarivisi. Tamanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Aap, suu, ukua inunnik sullissisut eqqarsaatigalugit, nakkutilliigaangatta sullivinnut tarnikkut atukkat taakkua samminerusarpagut, assersuutigalugu ilaa immaqa inunnik sullitaqarluni misigissutsit taakkua sakkortusinnaasarput immaqaluunniit soorlu amerlanertigut nuannisartarunarput. Kisianni ilaa sakkortugaanni piffissaq sivisuumik isigalugu, tarnikkut taakkua kingunerluuteqarsinnaagamik. Taava taakku sullivinnut tarnikkut atukkat samminerusarpagut. Taakku taasakka soorlu suliassaqarpallaarneq, misigissutsit piumasaqaatit annertuut nakuugineqarneq. Arlaannik suliffeqarfinni ilissi matusaqarsinnaasarpisi? Naa, suliffeqarfimmi matusisinnaanngilagut. Suliani unitsitsisinnaavagut kisianni matusisinnaanngilagut. Suliassat ilissinnut suna nalinginnaanerpaava? Nalinginnaanerpaavoq immaqa tassa nakkutilliineq. Kipisuulaaruk tusaanngitsoorpakkit. Aa. Nakkutilliineq. Nakkutilliineq. Aa. Aamma assersuutigalugu, nakkutigisarpisi suliffeqarfiit oqoqarnersut imaluunniit? Aamma tamakkua nakkutigineqartarpat? Suu, aamma taakkua taanna tunngavigalugu nakkutilliisinnaavugut, suu. Una eqqarsaatigalugu piffissaq sivisunerusoq isigalugu taamatut avatangiiseqaraanni, timimut aamma sunniisinnaagaluarpoq. Taava aamma tassa ilaanni sulitillusi suliffeqarfinnut ornigutiginnapajuussinnaasarpusi paasisseqqaarnagit takkullusi. Aap, suu. Aap, Julia, imaallammi paasisaqalaarpugut. Tassuugu kalaallit illuutaanut Aalborgimiittumut attaveqassaagut. Maanna Qallunaat Nunaannut attaveqassaagut, attavigissavagut Rita Skinnebach Hansen aamma Nikoline Jusin Sørensen. Tikilluaritsi. Qujan. Qujan. Tassa ilissi kalaallit illuutaanut Aalborgimiittumi sulivusi. Januaarip qaammataani nunarput uukkatarineqangaatsiarpoq. Arlaatigut ilissi kalaallit illuutaanni malugivisiuk? Ja, malugisorujussuuarput maani Kalaallit Illuanni Aalborgimi. Immaqa aamma oqaatigisinnaavara amerlasuutigut ila tusagassiortut assut soqutiginnissimapput, taavalumi aamma allat inuinnaat soqutiginnissimapput, taamaattumik januaari aallartinnerani ulapingaatsiarpugut. Ja. Isaasoqarluartarpisi? Ja. Ulloqartarput ilaanni 30, 50 missaanuusinnaasarput. Kalaaliunerusut kisianni aamma qallunaat tuluit assigiinngitsut. Taava ingammik massakkut pisoqarnerani aamma amerleriaannarput avataaniit takkussuuttartut. Ja, assut. Ja. Suummi paasiumaneqarneruppat? Assigiinngitsut immaqa uku soorlu assersuutigalugu paaserusunneqartorujussuupput tusagassiortuninngaanniit, ila uagut qanoq misigivugut, qanoq isumaqarpugut, qanoq taavalu maani isertartut inuinnaat kalaallit aamma soqutigineqartorujussuupput, apersorneqarusuttorujuupput. Ja, soorlu assigiinngitsuupput kisianni tassa una ila Trumpimut tunngasoq assigiinngitsut pisut, qanorlu uagut eqqarsarnerput, misiginerput assut alapernaaffigineqartorujuuvoq. Avatangiisissinni suut maluginiarpisigit? Ja. Suut maluginiarpagut? Sorpassuit. Ja. Kingullertigut ernumanerit, amerlasoorpassuit Kalaallit Nunaanni ilaqutaqarrakkatta. Ernumarrapput kisianni aamma naammatseqqallutik paasiniaasut, ila nammineq ernumassutsinnik, qanoq, inissaaruttuusisaratta. Ja. Taavalu aamma maluginiartorujuuarput soorunalimi una, qanoq, suna pinerpoq ataatsimuussuseq nutaaq, assersuutigalugu demonstration ila akerliussutsimik aamma takutitsisoqarpoq maani Aalborgimi amerlasoorpaarpaarpaarpassuit takkupput tassani. Taavalu assut tassani maluginiarsimavarput ila ataatsimuussuseq sakkortoorujorujussuarmik, qanoq, inituvoq, malunnarpoq, inissaqartinneqarlunilu aamma. Unami kalaaleqatitta akornanni pissutsit qanoq issimappat? Maluginiarpisiuk qanoq? Ja. Aamma assigiinngipput ilai nipaqaratik qanilaarnik kisianni amigaatigerpasippaat. Ja. Kisiannilu ilaasa aamma oqaluusererusuttutut ittarlugu. Ja. Taavalu aamma immaqa tassunga tassusersinnaavara maani soorlu kalaallit illuanni tamaat inissaqassooq soorunalimi ataqqinninnermi nipeqarluta kisianni pingaartittorujussuuarput illu, qanoq naleqartillunilu tamaasa inissaqassapput, qanorluunniit isumaqaraanni kisianni nipit ersarittut tassaapput aamma ila ernumaqqajaaneq, nunarput tiguneqassanngilaq taakku initusinnaasarput. Ja. Tassa eqqaalaaraluarparsi kisianni ulluni taakkunani suna eqqartorneqarnerpaava? Ja, aappi. Tassa eqqartukkat. Ja. Utikajaarneq. So, utikaajartorujuupput malunnartumik soorlu pingaartippaat oqallilaarnissaq tassami isummersulaarnissaq taavalu ila maani isertartut isummersoriaaseq assigiinngitsuupput kisianni ataqqinninnermi nipeqarlutik naak immaqa isumaqatiginngiffeqaraluarlutik kisianni tamarmik ammasumik eqqartuisinnaanissartik uagut taanna sinakkutaliiffiginissaa pingaartittorujussuuarput malugalugulu tassa taakkua ila susoqarniartormi taavaana, susoqassava, ernumaqqajaaneq, isummersorneq. Taavalu aamma malunnartumik kalaallit isertartugut malinnaarusupput, malinnaarusuttorujuupput susoqarpa. Taamaattumik pingaartipparput aamma soorlu arlaannik pisortatigut nalunaaruteqartoqarniarpat, aap, taama skærmersua ammoortilaassavarput taama malinnaasinnaanerussapput. Soorunami nalunaaqutaqartai eqqumaffigilaarlugit. Ja. Ukumi ilinniartut aamma attaveqarfigisarpasi, ilinniartut akornanni ernumasoqarpa? Saaffiginnittaasoqarpa? Ja, so annertunngillat assigiinnginnamimmi aamma qanoq isiginnittariaatsigut taavalu ilai ernumavallaanngitsut, kisianni malinnaasut, ilai ernumanerungaatsiartut taavalu immaqa aalassaqqanerullutik, qanoq assigiinngitsorujuupput tamarmik soorlu inissaqarpasittut ilinniartut eqqarsaatigalugit. Torrak, imaallammi aamma Kalaallit Illuanni Aalborgiminngaanniit paasisaqalaarpugut. Qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigu, ajunnginnerpaamik kissaappasi. Qujanaq. Qujanarujussuaq ilissilu. Uagut sisamanngorpat allamik sammisaqarluta uteqqikkumaarpugut, eqqaamallu Facebook-grupperneqaratta aammalu e-maileqarluta. Tassuuna siunnersuutinut piukkussaqarusi allassinnaavusi, unnuk naalluarisiuk.